Tsis keeb paub ces no leej twg coob kuv muab niam tua tseg yog. Koj tua tau kuj tua tau xib niam mas. Neb hais tas txawm tias koj tias koj tus txhaum lawv tsis yuav koj los kuj nyob ntawm koj, kuj nyob ntawm koj tab ib yam li neb hais kom tas ne, yog tias ib yam koj yeej xub tau hu tiag tiag los ib yam li ntawd tab koj tias koj tsis hu no ib yam li yog tag kis hnub kom nws coj ntsoov ces nws yog dab laug twb sib ntev dhau. Tus yog peb yog no peb tsis yuav ntev os, koj tiag. Cov ntawm zej zog no tsis paub tias puas tau coob tab lub teb yeej tau coob. Tej no tsis paub. Lub teb yeej tau coob. Leej twg hais tias tau coob tiag tus twg lawv tuaj. Ncees tias koj pom mus coob hauv tej zos no koj hais tias koj yeej paub na, koj yeej paub na, zaum ib tsis tau coob na yom, kuv hu maiv rau koj na yom, kuv hais tias, kuv hais tias yog li ntawd es koj txhob hais lus, koj txhob hais lus rau kuv, koj txhob hais lus ces kuv hais rau xib tsis tso, ces kuv hais rau xib tsis tso, ces kuv rau xib tsis tso, ces kuv hais rau xib tsis tso, koj niag maum dev koj tsis muaj cai nrog kuv hais lus. Hais mas hais qhov tiag, ua neeg nyob kuj txwm hais qhov tiag li na. Ho yog tias hais tias tawv hais tawv tsis hais tiag mas saib yog hais cas. Cov lus koj mas txawm muaj thiab tsis muaj los tsis ua cas, tej thiab tej yuav ntawd, yog peb yuav cov lus tom ntej tom qab peb muab tom qab los hais tsis nrog nej hais na. Tom ntej peb tsis paub, peb tsis paub tias tag kis no peb neb twb ua ib zaug no tas lawm thiab tag kis no. Tso tias xub hu tuaj mas wb thiaj rov qab sib tham na, yog tab tus twg xub hu tuaj na yog. Yuav ntawd na, yog tias, yog qhov ntawd yog tias thub niam xub hu tuaj rau koj neb thiaj sib tham los yog koj xub hu rau xib niam neb thiaj sib tham. Yuav qhov no li. Tom ntej cov tas mus peb tsis hais, tab mas yog no tam sim no mas vim tau hais li ntawd muaj ntaub ntawv tseg ua ntej lawm. Qhov ntaub ntawv mas twb hais tias, cov laus twb hais lo lus tias hnub no neb nyiam pauv nyiam nyiam hloov nyiam mus, yog peb yog ib co neeg xwb. Mas tias thiaj tias ua li hais koj ces lwm hnub yog tias koj xub hu maiv rau xib niam ces koj ua tus cwj tag nrho tib si, ho xib niam xub hu maiv rau koj ces xib niam ua tus cwj tag nrho tib si mas lo lus kaum mas kaum rau qhov ntawd na, lo lus kaum qhov thiab leej twg xub thab leej twg na, qhov no na, qhov no ntag na. Ces neb tsis los zaum neb los piav zoo rau cov laus mloog, mas nej yog neb kom lawv txhob sib ceg. Thiab tus twg tus xub thab tus twg. Yog no tsuas yog yuav nkawd lo lus no kom tus twg xub thab tus twg ua tus cwj tas. Mas tsis tau tias ib tug txhom hais tias yeej yog ob leeg. Neb kuj txwm los zaum kiag ces neb kuj txwm los hais. Thov cia tuav niam cuam tshuam rau hauv. Tus niam xav tias koj kav tsij nkawd hais nkawd, niam kwv los cuam tshuam rau hauv, nkawd hais nkawd seb nkawd tus twg xub hu. Hais tau yam no. Koj tsis cuam tshuam koj kwv sawv twb ntawm koj ces tau los mas. Nga no ne, tuav niam no ne, yog no mas xib txiv thiab koj, neb yog ob lub neej yuav piam, neb ob tug no na. Mas neb ces nkawd sib hais, neb yog ob lub, neb yog ob tug ob lub neej yuav piam mus. Neb kuj txwm mloog ces nkawd hais neb yog ob tug, neb nyob ob tug, koj kuj yog xib txiv, neb yog ob tug, neb ob lub neej yuav piam mus. Mas neb cia nkawd hais na. Cov teeb meem ntawm no tsis yog neb tsim, yog nkawd tsim cia nkawd xub hais. Yeej tsis yog neb yuam kev. Hais yog tsis yog los kav chawj nkawd. Nkawd twb hais kom tas tso. Niam muab tog mas niam muab tog koj tuaj rau zaum. Zaum txog hais kom hauv paus hais kom tas tso. Qhov no yog plaub yog ntug yog hais lus lawm peb yuav hais kom tas, peb yuav hais kom tas. Mas luag li hnub hais, tij yuam tij cwj, kwv yuam kwv cwj, niam yuam niam cwj, txiv yuam txiv cwj no xwb, txoj kev txoj cai na, leej twg yuam leej twg cwj xwb, cov tsis yuam tsis muaj dab tsi. Hais leej twg xub yog tus xub hu thiaj li pib rov qab pib tuaj mus. Yeej coj tsis tau thiab no. Tseeb tsis tau cuav ib zaug kiag, cuav tau tseeb zaug kiag na. Muaj yam hais ntawd. Xav kom zoo siab thaum nkawd ib leej twg xub hu leej twg ces tsis hais los tso qhov twg yam no hais rau neb ces neb li no ua tau sawv daws sib tog. Nkawd paub them tab mas zaum no tus twg tus tsis lees, tus tsis lees los tsis lees, tus yuam qees los yuam qees. Hais tias nkawd ob tug no nkawd tsum txhob tias nkawd ob lub qhov ncauj tseem tshaj ob tug no mas tsis tau txhaum rau nkawd. Tsis hais na, ua neeg nyob mas nws zoo no, kuv coj neb ob tug neb sib tham, kuv hais no neb, kuv tsis hais ib tug hais neb ob tug. Neb tsis txhob liam tias ib tug, ib tug ntej twg hu twg, ib tug muaj tseeb ib ntawd, qhov twg ib ntawd, qhov twg ob tuaj nws zoo no. Nej txhob tias nim no yog tias thaum ntawd tham tuaj muaj ib lub hlis tuaj es yus tsis nco qab yus thiaj teb tsis tau cov lus, qhov lus no dag. Kuv hais tas ncaj tias ib lo lus yog tias nim no yog tias ib tug hluas nkauj thiab, ib tug hluas nkauj thiab yus no tham lus na. Yog ib yam li ib tug neeg no yus nrog tham lus, lo lus koj txawm nco tsis tau ib puas ib puas koj yeej tsis nco tau 80 ib puas. Koj kwv teb kom doob ho lo lus ntawd, seb koj hais tsawg lo, ntawd koj hais rau kuv koj hais li cas li cas ne. Hauj lwm koj hu koj.